Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kei te tino tātāhia te Minita i ngā take mātauranga a Erica Stanford e ngā tumuaki kura. Nō te pō nei ka pā ngā maikuku o Hinemahuika ki tētahi o ngā tāpoi Māori rongonui o Rotorua, otirā o te motu, ki a Mītai Māori Village. Ā, i tū te pū o te wheke nō te Kura Kaupapa Māori o Te Kaikohekohe ki te atamira o Te Mana Kuratahi i te rā nei, he tuatahitanga mō rātou ki tēnei taumata o te kapa haka. Nō reira e ngā wai kōrari o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Tōtika atu ki te whare pāremata i tēnei rā e te iwi, ko te pū kōrero nō te ao tōrangapū i tēnei rā nei, ko te kaiārahi takirua i te Pāti Māori a Rāwiri Waititi e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou. Kei taku rangatira e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora koe Scotty, otirā kia ora tātou, kia ora tātou. E hoa, ā, kua hui koutou, ā, ko ngā māngai o te kāhui rangatira ā-iwi, koutou o te Pāti Māori. Ana, ki te āta whiriwhiri i ngā raru o te wā o te Pāti Māori me te kimi rongoā. Tēnā, i kitea rānei he rongoā, he aha hoki aua rongoā? He ātaahua te noho tahi ki ngā, ki ngā rangatira o ngā, ngā o te iwi Chairs, ā, me te mea hoki i konei ki a mana whenua, ā, ka mihi atu rā ki a, ki a Callum, ki a, ki a Kura anō hoki a taku pārae, ā, ko rātou e pupuri nei i te mauri o te whenua nei, nā rātou anō hoki i whakatakotoria te rau, te raukura ki waho nei, ā, me te mea hoki, ā, he nui ngā kōrero ko puta, he nui ngā kōrero, ā, a kāre anō ko rongo, engari ko te, ko te hihia, Me whakatikatika te waka, koinei hoki te kaupapa nui, me whakatikatika te waka ahakoa a ngā whakatikatikatanga, kia tare noki tātou te turaki i te kāwanatanga e noho mai nā, e ngaungau kinotia nei i a tātou i tēnei wā. Ā, tētahi atu mea, ā, kōrero i koe i puta, ā, kei te pīrangi rātou te whakatū hui, ā, mō te hahau i te rongo, ā, kāre te, ā, I whakaaetia mātou ki tērā me whakatūngia he hui i roto i ngā rā, engari kei te mōhio anō hoki te iwi Chairs, kei te, he, he kaupapa anō tō, tō te Pāti Māori kei te whakahaere i tēnei wā i te National Council, and ko tō rātou e mea ana, waiho te National Council te mahi o rātou mahi, engari he pai nā kōrero, he wānanga tahi i runga i te, i te aroha me te mea hoki kei te pīrangi rā te whakatūngia he hui, ā, ki runga i te, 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 tētahi marae ki konei ki Pōneke, ā, me te mea hoki, ā, kia tari anō hoki tātou, ā, ā, te whakatutuki, te, kia mau noa anō ki tēnei waka i runga i te kare o ngā wai, kia turaki i tēnei kāwanatanga, koina te whāinga nui kei muri i a tātou. Mm. Kōrero ana koe mō te hohou i te rongo, me taku mōhio he tikanga ataahua tēnā te hohou i te rongo, ka pai tēnā. E kōrero ana hoki koe mō te whakatikatika i te waka o te Pāti Māori. Āe rānei he tohutohu i puta i ngā māngai o te kāhui rangatira ā-iwi hei āwhina i a koutou ki te whakatikatika i te waka haunga rā ia, ētahi kei tēnei taha, ētahi kei tēnei taha, haunga rā ia ngā whakaaro mō te hohou i te rongo. Engari, mō te whakatika i te waka, he aha ā rātou tohutohu ki a koutou? Kāre i tohutohu, kāre i tohutohu, i haramai rātou i runga i te aroha, koinā tā rātou kōrero whakatakotoranga ki mua i a mātou i mua noa atu i ngā, i te kuhu ki roto i te wānanga. Ko tō rātou e mea ana ko haramai i runga i te aroha, ko haramai ki te kōrero me te whakawhātoro atu i te ringa, i te ringa o te aroha me te ringa o te awhi me te tautoko anō hoki i ngā, te ringa o te manaaki. Ā, nō reira, koina hoki tā rātou mea e mea atu ki roto i te huihui rā, ā, me te kai, kāre rātou i te tohutohu, ā, engari ko whakatakotoria wētahi o ō rātou kaupapa i kōrerotia ki roto i te hui a ngā iwi i tērā wiki, ā, me te mea hoki ko tō rātou e hiahiatia ana, ā, me whakatikatika i te waka. Tērā pea, ā, kua ōrite ki te Pāti Māori o nehe, ā, tērā pea, ā, he, he, he ara anō kei mua i a tātou. Engari, whakatikatikahia ahakoa te whāinga, ahakoa te putanga, kia tarea tātou te hoki atu ki te kaupapa nui, ko te turaki i tēnei kāwanatanga. Koinā tō rātou tino kōrero ki a mātou. Ā, āe, wētahi mea e mea ana me, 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 ā, tērā pea, me āta whakaarohia, me whakamutu atu tēnei, me, me whakahaere i tēnei. Ko te mea nui, i karangahia he hui ki runga i tēnei marae, i whakaaetia. Ko tō rātou e mea ana, ko te kaupapa nui kei mua i a mātou, ko te oranga o te iwi Māori, turaki i tēnei kāwanatanga, kotahi te waho kia ara ki te ki tēnei kāwanatanga e tū nei, e whakaritea mō te 2026. Koina hoki te kaupapa nui, koina hoki te wānanga nui i wānangatia i tātou i te, i te pō nā. Turakina tēnei kāwanatanga e hoa, ai marika i te mea, he kaupapa anō kua puta i a rātou. Ana, ko tā te kāwanatanga nei e kī nei ehara i te mea me hāpai e ngā poari o ngā kura te mana me ngā haepapa o Te Tiriti o Waitangi. Ō whakaaro? Ā, kikino rawa tēnei kāwanatanga, ā, mō te, mō te, mō te turaki i te, i te Tiriti o Waitangi ki roto i te ture, ā, ki roto i ngā whakahaere katoa o tēnei kāwanatanga me ōna tari katoa. Ā, ana, ko whātorotoro atu tō rātou, ā, ringa pirau nei ki roto i ngā poari a ngā kura. Ā, me tāku e mea ana, pokotiwha wēnā mahi. He pokotiwha te, wēnā mahi, nō te mea kāre rātou mō te tutuki, Ā, i te āhuatanga e hainatia o tātou mātua tīpuna i roto i te Tiriti o Waitangi, kia pupuri tonu tātou i wēnei tū āhuatanga. Mehemea kei te pirangi rātou, ā, ki te waihanga i tētahi Aotearoa pērā noa i Amerika, kei runga rātou i te huarahi tika. Engari ko tāku e mea ana ki tō tātou iwi Māori, mehemea, ā, ā, he tangata māra au, mehemea ka haere koe te, te rumaki anō hoki ki te, ā, ki te mahi i wō kūmara, ko kite ko pirau, nē? Kaua e tū ki reira tangitangi ana mō ngā kūmara pirau e kite nei koe i roto i tō māra. Me whakaritea te oneone mō te, mō te, mō te wahanga tauhou e haere ake nei. Kia tangi te pīpīwharauro, e kore tare te, te, tētahi te kōrero atu ki a koe, i whea kē koe. Nō reira, kei te tangi te pīpīwharauroa. Ko tāku e mea ana, whakariterite te oneone, whakariterite te whenua mō te tau e haere ake nei, kia tare anō hoki tātou, ā, te tipu i te kūmara, kia mātotoru anō hoki tōna tipu, ā, kia ātaahua anō hoki tōna tipu, ā, and koira hoki tāku ki, ki te iwi Māori i tēnei wā. Kaua tātou e tangitangi mō ngā mahi a te kāwanatangi i ēnei rā, ko, kei a rātou ngā nama mō te, mō te, mō te mahi i wēnei mahi tūkino i a tātou, te whakaparahako i te Tiriti o Waitangi, te reo, ngā, ngā kaimahi, a tātou wāhine, te hunga takatāpui, wērā tū āhuatanga katoa, kei te kapu ō rātou ringaringa nō te mea kei a rātou te, ka, nā nama katoa i roto i tēnei whare. Ko tāku e mea ana, whakariterite te whenua mō te tau e haere ake nei, Me, me peke ka tātou ki runga i te, i te rārangi Māori, kia tare anō hoki tātou te kuhu atu ki roto i te kāwanatanga hou e haere ake nei, me te mea ake, ka tahuri anō hoki ko ngā, ko ngā ture, ko whakaparahakongia e tēnei kāwanatanga hei ngā rā e haere ake nei. Ka pai, ka pai te rongo atu i ēnā kōrero e te rangatira e Rāwiri e mihi ana ki a koe. Ka mutu, e hoa te āhua nei, He hua nui i puta i tā koutou hui ki ngā heamana ā-iwi, ki te kāhui rangatira ā-iwi, te mauritau o tō reo, te mauritau o tō whakahaere i a koe i tēnei rā. Ka mihi ki a koe e hoa, mauri ora, kia ora rawa atu. Kia ora Scotty, otirā kia ora tātou. Pai, pai te rongo atu i ēnā kōrero, e pai hoki te kite atu kua mauritau anō a Rāwiri Waititi kaiarataki takirua i te Pāti Māori. Hoi anō, i rongo rā koutou, kei te tino tātāhia te Minita i ngā take mātauranga, a Erica Stanford e ngā tumuaki kura. Hei tā rātou, kua tūohu ia ki ngā hiahia o ngā rōpū kaikiri, arā kia whakakorengia atu te mana o te Tiriti o Waitangi i roto i ngā whakahaere a ngā poari i ngā kura. He tāpiritanga meneti whakamutunga tēnei ki te pire whakahou i te ture mātauranga kei mua i te Whare Pāremata i tēnei wā nei. Engari, kua tū ngā pihi huri noa i te rāngai mātauranga o tēnei whenua, ā, e rere ana te mānukanuka ko te kāwanatanga tēnei e whakakore atu nei i te whai wāhitanga o te Māori ki ngā poari, otirā e whakakore atu nei i te haepapa o ngā kura ki te hāpai i te Māoritanga. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He whakanui i te pitomata o ngā tamariki te pūtake o te mana kuratahi, mātua rā te whakaatu i te angitu o ngā mahi kapa haka. Hāunga te poho kererū ki ngā whakaaturanga e tū ana Ngā pihi. Kaore pea he kupu i tua atu i te kaikiri. I wā rātou nei hoki. E ai ki ngā poari o ngā kura kua tau mai ki te kaupapa, kua kawa katoa rātou i te whakatau a te Minita Mātauranga, kua wetekina ngā haepapa ki te Tiriti o Waitangi. Rangi tēnei kāwanatanga ki ngā āhuatanga e tāmi nei i a tātou a Māori nei. E ai ki te rāngai kātahi nā te whakatau whakarihariha, He hokinga whakamuri ki te nui o ngā whanaketanga ki te mātauranga Māori. Ka mahue i a rātou te ātaahuatanga o te iwi Māori. I raro i te ture o te wā me ū ngā poari o ngā kura ki ngā haepapa e whā, o te angitūtanga, te haumarutanga, ngā hiahiatanga tae atu ki te whakaū i te Tiriti. Roa nei rātou. E aupēhi ana i te tuakiritanga o Ngāi Māori mā, o ā tātou tamariki mokopuna, o ā tātou tikanga, o tō tātou reo rangatira, ā, me te kaikiri hoki o ēnei āhuatanga. Ā, ākene pea ka whiua te haepapa tuawhā mō te Tiriti ki te ipu para. E ai ki te kāwanatanga ehara i ngā kura te haepapa o te whakaū i te Tiriti kei te Karauna kē, heoi e āki tonu ana rātou ka taea tonutia te whakaako i te reo me ngā tikanga. We want boards laser focused, get your kids to school, make sure that they're learning well, make sure that they're safe. Ko te painga kē atu kia whakamahia pea hei tūāpapa mō ā tātou kura, ā, ki reira ka āta whakariterite i ngā ara e tika ana kia pai tonu tā tātou whai i ngā āhuatanga o te Tiriti me tōna katoa. Ko taku āki ki a tātou te iwi Māori, whāia tō tātou mana motuhake. Kaua tātou e whakarongo ki tēnei kāwanatanga, tukuna mā rātou e mahi ō rātou mahi, heoi ko tātou e mau nei ki ō tātou tikanga, kia whai hoki i tō tātou mana motuhake. Engari i te mana kura tahi nei e ora mārika ana te ahurea Māori i ngā kura e kakari nei i te nguha pakanga poto o Hakataparahi. Te Okiwa McLean, Te Karere. Kāti e te iwi, nō te pō nei ka pā ngā maikuku o Hinemahuika ki tētahi o ngā tāpoi Māori rongonui o Rotorua, otirā o te motu katoa, ki a Mītai Māori Village. Nā Wētini Mītai Ngātai taua tāpoi i whakatū, ā, kei te hono mai ia ki te karere i tēnei wā nei. Tēnā koe e te mātārae o ngā niwha o tuawhakarere, e hoa e mihi ana ki a koe me te aroha hoki ki tā tātou taonga kua wera nei i te ahi. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe e te whanaunga e Scotty. E hoa, e te tiro ana au ki muri i a koe, Wetini, e te tiro ana au ki muri i a koe, ka mutu, i te āhua nei, kua tino raruraru tā tātou taonga Mītai Māori Village i a Hinemahuika, he pēhea nei hoki te nui o te kino kua pā ki tā tātou taonga? Ko tēnei, ā, tēnei te wāhi whakangahau i ngā tūruhi, kua papahoro katoa, katoa tēnei whare, ā, kai raro e putu ana, hoi anō, ko te ngākau kai runga tonu, ā, e, ahakoa tēnei, e, Scotty, koinei te tuarima o ngā, ngā pā maioro, me kī, he, he tuaono e haere ake nei. Nō reira, kai te kaha tonu te whānau, Kai te kaha te hapori te haere mai ki te āwhina i a mātou. Ā, i te rā nei i tū anō, ā, haere tonu ana ngā mahi tūruhi i tū ki roto i te, te ngahere kei muri nei. Aroha mai. Hoi anō, ā, āe, ā, kāre he tānga manawa mō tēnei whānau, mō tēnei kaupapa hoki. Āe. E te tuakana, e mōhio ana au ki a koe, i āta whakatupuria koe ki ngā tikanga o tuawhakarere, ki, ki te mātauranga o tuawhakarere, ki te reo o tuawhakarere. He aha ngā tikanga tawhito ka whāia e koe, otirā e koutou, ināianei hei tāwharau i te mauri o te wāhi nā, hei tāwharau hoki i te mauri o ngā kaimahi, i te mea, e, ko koe tētahi o ngā puna o te mātauranga, e mōhio ana koe ki ngā tikanga o mua. He aha ngā tikanga ka whāia e koe? Ko tāku ki te whānau, otirā ki te te hunga kaimahi o konei, tae atu ki ngā whānau e haere mai ana ia te rā, ka haere tonu ngā mahi, kāre e mutu. Kaua ko tēnei hei aukati i ngā mahi, ka haere tonu, nō reira kua huri, ara, he pā anō kei roto i te ngahere nei, waimarie, māringanui, kāre tēnei i riro i a, i a, i te ahi a Mahuika. Nō reira, ka tū tonu, ka tū tonu te kaupapa, ā, he maiki roa, hoi anō, he pai noa iho. Ki ahau nei, he pai noa iho. Koinei ngā kāri i tukuna mai e te Atua, ā, engari, he wā tōna, ka whiti mai anō te rā. Koinā hoki te taku pātai ki a koe ināianei e te rangatira e Wetini i te mea i kī koe koinei ngā kāri i tukuna mai e te Atua. Ētahi wā ka pā he aituā pēnei ka āta noho te hunga whakaaro nui pēnā i a koe ki te wānanga i te pātai nā te aha ai, nā te aha i pēnei mai ai a Mahuika. He aha rānei ngā tohu kāri i kitea? He, he āhuatanga rānei o tēnei aituā ka whakaaro ake nei koe i roto i tō hinengaro nō te ao tawhito? Ko tēnei mahi, ko tēnei kōkiri, ko tēnei ahunga te pake, te take pea i pēneitia ai tōku whare. He āhuatanga rānei e whakaaro ana koe, ā, koinei pea te pūtake o tēnei kaupapa? Nā te mea kāre te tūkinotanga nei i toro atu ki roto o te ngahere, tērā pea ko ngā kuia koroua o te ngahere, ngā kaitiaki o konei e mea ana, e, kua tae ki te wā, whakahoungia te wāhi nei. Nō reira, koinei te whakaaro o ngā tamariki, o aku tamariki mokopuna, ā, kua hui katoa mai, kua oti i a mātou ngā whakariterite, me pēhea, me pēhea, ā, atu i konei, mai i te ahi, mai i te papahorotanga o tēnei wāhi, ā, ka tū anō, ka tū anō. Nō reira, kia māia te tangata, ahakoa pēhea ngā raru ka tau ki runga ki a ia, kai te pai, kia kaha tonu. Koinei tāku ki te whānau, ko ō tātou nā mātua tūpuna, tū toa. E kite ana hoki, e rongo ana hoki i a koe e kōrero ana mō te pā maioro tuarua e tū tonu ana, ana, ko te whakatinanatanga tēnā o te kōrero rā, ka mate kāinga tahi, ka ora kāinga rua. Engari e hoa, he aha te ara whakamua ināianei, he aha ngā mahi hei whakatutuki a ngā rā e tū mai nei e takotako anō ai te tū a ēnei whare o te, o te, o te kāinga nei, o te tāpoi nei o Mītai Māori Village. Ka haere tonu ngā mahi. Te whare nei ka whakatūria anō. Te waimarietanga, kāre he tangata i whara, i mate rānei. Ā, kei te ora tonu ahau? Kei te ora tonu ahau. Nō reira, koinei tāku ki a rātou, ki te whānau, ā, koinei, koinei rā, ā, kia kaha tonu hei aha nō tēnei, kaua titiro ki tēnei, kia mauritau tonu. Nā te mea atu i konei, he aha te mea whai muri ake nei, tērā pea ka tino pai rawa ake i tēnei e tū nei, e, e takoto nei nā. Hoi anō, koinei te whakaaro whakamua, kia whakawhanakehia Ake nei pea, ā, me kī ko te, te wharau tuaono tēnei e haere ake nei, nō reira, i te whakahoutanga kia tino ātaahua rā ngā mahi. Tērā pea ka eke ki taumata kē atu. Āe. Oh, kei reira ngā tauira nē rā e hoa, ko te whare o Tama te Kapua o te wā nei, koirā te whare tuatoru, waihoki te Whakaue kei Maketū e tū ana, ko te whare tuarua tērā o Whakaue kia tū ki te mata o te whenua, ana, kei te whai noa koe i ngā tauira i āta whakatauiratia mai e o tātou mātua tūpuna ma te kāinga tahi, whakatūria he kāinga anō hei kāinga tuarua mō te iwi. Nō reira, ka mihi ki a koe, Wetini, te aroha nui ki a koutou i tēnei wā uaua, kua pā a Mahuika ki a koutou, engari, e rongo ana au i tō reo, i ō kōrero, kei te kaha tonu koutou, nō reira, ka mihi ki a koe e te rangatira Wetini, nō mātou o Te Karere Te Whakamānawa, tēnā koe e hoa. Tēnā koe, tēnā koutou. Whainora e te iwi, Waitini tērā e kōrero ana mō tā tō rātou whare i wera i te ahi engari e rongo ana koutou kei te pakari tonu te wairua, te mauri o tērā tangata me tōna whānau i tēnei wā nei. Kāti hei muri ake i ngā whakatairanga e kare mā i tū te pū o te wheke nō te kura kaupapa Māori o te Kaikohekohe ki te atamira o te Mana Kura, Kura Tahi i te rā nei. Me kī he tuatahitanga mō rātou ki tēnei taumata o te kapa haka, nō reira e te iwi kia mau tonu mai, ā, ko ake nei ka whakawhiti ki Tauranga Moana. Ki Tauranga Moana ināianei i tū te pū o te wheke nō te Kura Kaupapa Māori o Te Kaikohekohe ki te atamira o te Mana Kura Tahi i tēnei rā, he tuatahitanga mō rātou ki tēnei taumata o te kapa haka. Tino pai ahau ki tenei ropu. E āmaimai ana me e harikoa. Koa ana i te wā ōrite. Pai, tino pai. Ki te kite i te motu me tērā, toku iwi, ā. Ko te waiata tira toku tino waiata nā te mea tino pai ahau ki te waiata tera waiata. Te poi nō te mea he tino, tin, e kōrero ana mō Tangaroa me tino pai ahau ki te kai ona, ona kai moana. Kei mua ahau i tāku whānau, ka hīkaka rawa rātou te kite ahau kua eke ahau ki te tai taumata whakahirahira rawa. Whakataungia ō mātou wairua, kia marino ai ō mātou rangi. He waiata mākau ki ahau me he karakia. Ko te karakia o Papanau te waiata tira. I te mea koia tēnei te wā tuatahi, hoinā ka whakaaro atu ki tō tātou pāpā Papanau Ēpiha, ka kawe atu i tōna karakia, ā, ka tīmata ki a ia. Ko te whakawhenua i ngā waewae o ngā tamariki ki te kaupapa nei, ka tahi. Ka rua ki Tauranga Moana, ā, kia puare tō rātou whakaaro ki tō mātou ao Māori. Ō tātou matua ka hari ngā ngākau i raro rowhana. U te teitei rawa, ko te tai tokerau e teitei. Ka mutu, ko te karanga atu i te iwi haere mai ki runga i a mātou o Ngāpuhi nui tonu. Ā, hoi anō, i te wā ka mutu tēnei kaupapa ki roto i a mātou, ka mōhio kei te kite te mana nui e pupuri nei mātou i roto i Te Tai Tokerau. Ā, ko ake nei ko ngā huarere o te wā. Hoki mai anō ki te karere, anei ngā huarere o te wā. Koinā ngā kohinga kōrero a te karere i tēnei rā, kia ora tātou katoa.